Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ҫӗнӗ юхӑм пуҫарса ячӗ. Саккун кӑларакан тытӑмра тӑрӑшакансем ака уйӑхӗнче ялсемпе хуласене ҫитсе ҫитӗнекен ӑрӑва Чӑваш Ен аталанӑвӗ пирки, пултаруллӑ ывӑл-хӗрӗ ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ, чӑвашла ҫырнӑ кӗнекесем парнелеҫҫӗ. Пуҫласа вӗсем Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑш шкулӗнче пулчӗҫ. Ҫемьере ашшӗ те, амӑшӗ те чӑвашла калаҫать. Анчах ачи вырӑсла пуплет. Хамӑрӑн йӑла-йӗркене, тӑван чӗлхене сыхласа хӑварас тесен ҫитӗнекен ӑрӑва та чӑвашла калаҫма хӑнӑхтармалла, вулама вӗрентмелле. Ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ те Патшалӑх Канашӗ ачана чӑваш чӗлхипе ҫырнӑ кӗнеке парнеле акцие. Ӑна пуҫарса яраканӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова. Пирӗн ачасем валли ҫак кӗнеке вулама майсем питӗ нумай. Тӗрлӗ чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесем нумай. Эпир хамӑр вӗренсе пынӑ вӑхӑтра вырӑсла вӗренетпӗр. Ытларах акӑлчанла е француз чӗлхисене вӗренетпӗр та, анчах та хамӑр хушӑра эпир чӑваш чӗлхине манса кайма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та кун пек ан пулса тухтӑр тесессӗн эпӗ каласа хӑварасшӑн. Пирӗн хамӑр ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр пулсассӑн хамӑр чӑваш чӗлхине пӗлмелле, ӑна ӑнланмалла, ӑна юратмалла, ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхипе кӗнекесем вуламалла. Шкула парнеленӗ вӗренмелли хатӗрсен йышӗнче Нарспи хайлав пур. Кӗнекере ӑна виҫӗ чӗлхепе пичетленӗ: чӑвашла, вырӑсла, акӑлчанла. Депутатсен пуҫарӑвне Шупашкар район ертӳлӗхӗ тата ачасем хаваспах йышӑнчӗҫ. Питӗ кирлӗ ӗҫ. Пирӗн тӑван чӗлхене нихҫан та манса каймалла мар. Тӑван чӗлхепе пирӗн пуянлӑх. Эпир унпа калаҫсан, ӗҫсене туса пырсан яланах пирӗн ҫӗршыв, эпир яланах пуян та илем пулатпӑр. Кӑшавӑш шкулӗнче вӗренекенсем вулама юратаҫҫӗ. Ачасем ҫывӑх вӑхӑтра парнесене шӗкӗлчеме палӑртаҫҫӗ. Эпӗ вулама питӗ юрататӑп. Шкултан килсен кӗнеке илеп те вулатӑп тӑрӑшса. Чӑваш чӗлхи кунӗччен халӑх шаннӑ ҫынсем нумай шкулпа ача садне ҫитме палӑртаҫҫӗ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан пур ҫын та хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев.